Паян Мускавра тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав уҫӑлчӗ. Вӑл ака уйӑхӗн 16-мӗшӗччен ӗҫлет. Кӑҫалхипе 28-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 70 ытла ҫӗршыв хутшӑнать. Чӑваш Енре апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсем те ку лапамра вырнаҫнӑ. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ 2700 компани таварӗпе ятарласа хатӗрленӗ лапамсенче паллашма пулать. Куравра ҫулсеренех ҫӗнӗ таварпа паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енрен хутшӑнакан 10 ытла пӗрлешӳ аш-какайран хатӗрленӗ апат, сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, шерпетпе эрех-сӑра тата ыттине те сӗнет. Сӑмах май, пӗлтӗр ку куравран пирӗн ентешсем ылтӑн тата кӗмӗл 12 медальпе таврӑннӑччӗ. Ҫак площадкӑра эпир экспорт пирки калаҫатпӑр пулсан, хамӑрӑн чӑваш продукцине ют ҫӗршывсене сутасси пирки калаҫатпӑр пулсан, шӑпах ҫак форумра ытти ҫӗршыв представителӗсемпе тӗл пулса хамӑрӑн продукцине кӑтартса соглашенисем туса малалла сутма пулать продукцине. Ҫавӑнпа ыттисене ыйтса каласшӑн, ҫакӑн пек форумсенче, пысӑк форумсенче хутшӑнмалла, продукцине кӑтартмалла. Но хамӑр килте кӑтартмасӑр ларнипе кӑна, паллах, продукцине сутма ҫук, халь вӑхӑчӗ урӑхларах. Ҫак пандемине пула, конечно, кунта кӑҫал кӑштах ҫынсем сахалтарах, участниксем сахалтарах, но ӑна пӑхмасӑрах кунта интереслӗ. Пӗтӗм павильонах туллиех. Кунта килнӗ нумай ҫынсем, вот эпир илсе килнӗ продукцисемпе, пирӗн таварсемпе интереслӗ тӑваҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Тутанса пӑхаҫҫӗ, хӑйсен мненисене, хӑйсен шухӑшӗсене калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн, ҫавӑн пек выставкӑсенче хутшӑнни вӑл пирӗн специалистсене малалла аталанса пыма пулӑшать.